os fatha croeso ato ni, rhaglen lawn dop fel arfer gyda ni wythnos yma. Mae'r cwpan yn llawn, y cwpanau yn llawn hyd yn oed. Wrth i ni roi sylw i gwpan Cymru, y dynion a'r merched. Y merched yn y man, yn i ddechrau gyda'r dynion ac yn o lawr i'r 32 ola. A ni'n dechrau yn Rhytaman. Nawr, ar ôl ennill yn erbyn Aberystwyth yn y rownd diwetha, ond nhw'n llygadu sioc yn erbyn tîm arall o Uwchgyngred Cymru pen wythnos yma yn erbyn Holffordd. Wel, Aleric Jones ydy'r targed. Sylvester ar Pennod, mae hwnna'n rhydd yn y cwrt. Yr ergyd, Hawkins yn methu ar y cynnig cynta. Wel, mae cael yr ail i ni mewn, mae'r bêl di torri'n rhydd, ond mae'n fler yn y cwrt Cosby. A mae'r gol wedi dod. A'r gŵr sydd wedi chalu ydy Ricky Watts. Fe sgoriodd o yn y drydydd rownd yn erbyn Rhytaman, union y flwyddyn yn ôl, ac mae wedi gwneud hynny unwaith eto. 8 munud ar 20 o'r gêm wedi mynd, a mae Holffordd ar y blaen, o gol i ddim. Reid, yr ergyd i mewn, eibio'r postyn, pa mor agos oedd Adam John. Oedd o'n gwybod bod ti'n agos. Fe nath Reid yn dda i'w ddod o hyd iddo fo. Mi oedd hi'n ergyd gadarn. Fe lwyddodd o i'w chadw hi'n isel. A doedd Ifan Not ddim yn mynd i gyrraedd honna. Na sicr, siawn sgore, y tîm catre. Mae Fawcett yn rhydd. Fawcett wedi cael ei droed ati. Ond mae Arnold yn cyrraedd yna. A'r rhywsyd neu gilydd. Mae o'n rhwystro'r bêl rhag croesi'r llinell. Na, ni chi am ddiffyn nhw'n wneud i nôl a chi y sefyllfa. Mewn â hi. O'r gol yn y methu dalu. A mae'r bêl i fewn. A'r gŵr sydd i chalu ydy Eiros Griffiths. Drachwch ar ei wyneb o. Wrth i fodd. Mi oedd na fai ar y gol geidwad Ifan Not. A methu cael ei ddwylo at y bêl. A pwy oedd yna'n disgwyl, ond y gŵr yna, Eiros Griffiths. A dyna ni, y chwiban ola. Cicia o'r smotyn ryddi yma ar y rec. Gyda dim yn gwahanu'r ddau glwb ar gicio o'r smotyn a phob chwaraewr allanol wedi argydio, roedd holl bwysau'r fuddugoliaeth yn eistedd ar ysgwydd ar ddau gol geidwad Luke Martin ac Ifan Not. Fe wnawn ni ail ymuno a sylwebaeth Gareth Roberts i weld pwy fydd yn hawliau lle yn y bedwaredd rownd. A da ni lawr at y ddau gol geidwad. Luke Morgan ydi hwn. Golwr Rhytaman. Dros y trawst. Drian ag o. Petai Ifan Not yn llwyddo o'r smotyn, mi fydd Holffordd yn cyrraedd y bedwaredd rownd. Mae Not wedi llwyddo. Mae Holffordd wedi mynd â hi. Gorfoledd i'r ymwelwyr. Siom eithriadol i'r tîm cartre. I'r wyddgrig nesa ac roedd y clwb o'r ail haen yn croesawu Llansawel o'r Uwchgyngrair. Bron i 2 flynedd union ers i'r clybiau gyfarfod yn y rownd hon yn 2022. Y dyhewyr gafodd y gorau o beth a bryd hynny, ond bellach o dan reolaeth Barry Owen roedd yr wyddgrig yn Llanelli achosi sioc ar Bar Calyn. Nash, William Griffith. Griffith ar ôl Pennod. Gammond. Griffith. Cortiner. Ac dyna chi gol gan Owen. Cortiner. I gornel isa rwyd. Safliad yn dod i mewn. Griffith ar ôl Pennod, ond gwaith gwych gan Cortiner. Reoli, troi, ar ergyd. Heipio i Fuller. Mae rhaid i mi ddeud, efo 36 munud ar y cloc. Mae'r wyddgrig yn heiddi bod ar y blaen. Yr wyddgrig 1, Llansawel dim. Gan Roberts ar tafliad. Bel ddim yn cael ei chlirio, Ricard. Nash. Gammond gadael i. Ac mae'n dwy i'r wyddgrig. Blerwch yn y cefn gan Llansawel. Y bel yn disgyn i Emmanuel Lywal. A dim camgymeriad gan yr ymosodwr. Wel, gos a sioc ar y cardiau yma yn y wyddgrig. Chydig dros 10 munud o'r gêm o weddill. Os na cyfle i Llansawel ddod yn ôl iddi.
Oes y wir. Alex Gammond ar ergyd i mewn i gefn y rwyd. Llygedyn obaith yma rwan i Lansawel. Y cei gornel dod i mewn yn isal. Ac Alex Gammond, neb yn ei farcio fo ar ergyd heibio i Joe Smith. A dyna ni chwiban ola yma, gorfoledd yma gan y tîm cartra wrth iddyn nhw sicrhau lle ym hedwaredd rownd Cwpan Cymru. Rogerstone o'r bedwaredd haen oedd hwn wynebu Caerau Ely Brown Sadwrn, a'r cochion lwyddodd i rwydo gynta. Gôl i Jack Turner a'r tîm cartra'n mynd ar y blaen. Ar ôl rwydo 4 gôl arall gan gynnwys cic o'r smotyn, roedd Caerau Ely ymhell ar y blaen. Ac i ddechrau'r ail hanner, fe rwydodd Liam Bishop y gôl hyfryd yma i wneud hi'n 5 i'r tîm cartra. Luke Thomas lwyddodd i gipio gôl gynta'r ymwelwyr, ond gyda'r sgôr bellach yn 6 gôl i 1, roedd hi'n debygol o fod yn gôl gysur yn unig. Ac roedd Caerau Ely yn amlwg yn awyddus i barhau i ymestyn y sgôr. Daniel Ingram rwydodd i ail o'r gêm ac yn amlwg yn wen o glist i glist gyda hynny. Ac i rwbio halen yn y briw, fe rwydodd Haben Samson funud cyn y 90 mwyn selio'r fuddugoliaeth o 8 gôl i 1. Caerau Ely yn yr het ar gyfer y rownd nesaf felly. Ychydig dros filltir oedd yn gwahanu'r ddau glwb yn arbu fawr yn Yscybi ac ar ôl curo Caernarfon ar gicio'r smotyn yn yr ail rownd, roedd Hotspur Caergybi'n croesawu Bae Treaddur. Dim ond munud wedi chwarae yma yng Nghaergybi, y cyfle cynnar i'r tîm cartre, peniad gan Thomas Owen. A Carl Jones yn gwrthymosod yn sydyn yn taflu'r bêl allan at Toby Jones. Mae Dion Donahue ar ras ar yr asgell dded yma Donahue. Donahue yn torri tu fewn, yr ergyd ar y droed chwith yn taro'r postyn. Cyn chwaraewr Portsmouth a Caernarfon yn dangos i dalent yn gynnar yn y gêm yma. Dim ond rhyw filltir sy'n gwahanu'r ddau glwb yma ar Ynys Cybi, lle mae'n gêm ddarbu go iawn yma heddiw, ac mae hwnna'n dacl ffyrnig gan y capten Alex Jones. Nath o hedfan dros y bêl ac yn lwcus bod Les Davies wedi neidio'r ffordd. Paliw fydd y cerdyn gan y dyfarnwr Mark Jones. Melyn yn unig ac mae Alex Jones yn ddyn lwcus iawn. Edwards a Donahue. Y ddau droed chwith talentog yn cyfuno. Sean Edwards heibio ddyn yn hawdd yn codi'r bêl yn chwilio am Les Davies ar peniad. Mae'n cael ei harbed ar ergyd gan Cavanagh dros y trawst. Wel, mae Bae Treaddur yn curo ar y drws. Y cyfuniad rhwng Edwards a Les Davies. Da ni wedi arfer i weld ys blynyddoedd yng Nghrysau Bangor. Kane Roberts i fewn at Corey Williams o'r 1-2 yn hyfryd. Roberts ar ergyd ar arbediad gan Carl Jones. Dyna'r gored ni wedi weld gan y tîm cartre. Roberts a Williams yn cyfuno'n dda. Y bêl rownd y gornel gan Williams, ond yr ergyd yn y diwedd chydig rhy agos at y golwr. Sean Edwards i fewn at Les Davies. Davies hyfryd rownd y gornel, dyma Chaplin. Chaplin heibio ddyn croesiad isel. Toby Jones yn troi'n ergydio. Ond unwaith eto, yr ergyd gan Jones chydig yn rhy agos at y golwr. Yr ymwelwyr yn cael cyfle ar ôl cyfle ond ymmethu taro'r cefn y rhwyd. Ifan Emlyn yn lledu'r bêl. Ymosodiad prin i'r tîm cartre, peniad allan. Ond at Kane Roberts. Mae'n syrthio Ifan Emlyn ar ergyd ffyrnig. Chydig dros y trawst. Mae'r chwiban yng ngheg y dyfarnwr. Di-sgôr, da ni'n mynd i gicio'r smotyn yma. Gyda chic o'r smotyn, Craig Whelan yn sicrhau 5 gôl y tîm cartra, roedd y gic o'r smotyn nesaf gan Les Davies yn un holl bwysig. Felly gadewch i ni ail ymuno ar sylwebaeth. Les Davies cyn enillydd Cwpan Cymru. Les Davies, mae'n cael ei harbed! Ac am yr ail rownd yn ôl, mae Hotspur Caergybi yn ennill ar gicio'r smotyn ar ôl gêm ddi-sgôr lle maen nhw wedi amddiffyn ac amddiffyn drwy gydol y gêm. We haven't been this far in it for many years. You'd have to go back quite a while since we've been in the last 16. So we're really happy. Progression's really good. It creates a lot of interest as well. So you see a bigger crowd here today. In the next round, hopefully we get the same again.
Gêm rhwng dau o glybiau uwch gyngred Cymru sydd dan ni nesaf. A'r ddau di cwrdd yn rhwng gynderfynol. Cwpan Cymru tymor diwetha. Y seintiau newydd a Met Caerdydd a'r seintiau atha hi tymor diwetha hefyd. Felly y Met a'i rheolwr Ryan Jenkins yn amlwg eisiau talu'r pwyth yn ôl eleni. Cic gornel gynta, y tîm cartra, Reynolds yn rhoi'r arwydd. Taro Bale tuag at y cwrt bach. Baker yn glir, mor bell ag Evans. Bale nôl allan at Ryan Reynolds. A mae'r Bale i mewn! Y Bale yn disgyn i Tom Vincent. Sgorio ddwy yn erbyn y seintiau newydd. Yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru tymor dwytha. Ac y blaenwr tal yn y lle iawn ar yr amser iawn. Joel Edwards. Pas lac ganddo fo. Syth at Brobl. Brobl i mewn i cwrs Cosby. A chirediad i hwn! A mae Ryan Brobl wedi nioni'r sgôr. Gôl unigol wych. Y tîm cartra yn creu problema iddyn nhw ei hun. Y bas lac yn syth at Brobl. Ond fe ddownsiodd o heibio i ddau neu drio am ddiffynwyr y tîm cartra. Josh Daniels. Taro'r Bale yn hir. Bale yn glanio. Yn llwybr Ben Clark. Clark yn croesi! A Jordan Williams oedd yno i roi'r ymwelwyr ar y blaen. Y Bale hir i lawr y sianel dde. Croesiad ar y cynnig cynta. A Jordan Williams yn llithro i mewn i sgorio am y 6 tro tymor hwn. Craven yn ei chymryd i'n sydyn. Bale yn otel at Evans. Evans ar draws at Reynolds! A Reynolds yn taro'r postyn. Ymdrech Reynolds ar y cynnig cynta yn curo Conor Roberts. Ond nath y Bale ddim crymanu cweith digon. Josh Daniels. A tackle fler gan Edwards. A mae'n gerdyn coch. Joel Edwards. Wel, ath o drw Daniels fel pladur. Redmond ar draws at Williams. A Jordan Williams sy'n sicrhau lle'r seintiau newydd yn yr 16 ola. Ail gôl Williams y pnaw yma. Y seintia unwaith eto yn dwyn y meddiant. A dyna neb yn agos i Jordan Williams. A fe gymerodd o'i amser a chanfod cefn yr hwyd. Pencampwyr y cwpan, Ceicona oedd yn herio Trefelin o gyngred y de, a'r pencampwyr lwyddodd i gyrraedd cefn yr hwyd gynta. Elliot Duggan yn rhwydo, ond yn anffodus, y dyfarnwr David Morgan yn gwrthod y gôl. Cic gornel Rhys Hughes lwyddodd i gyrraedd y postyn cefn, a dyna lle oedd Ben Nash yn barod i'w ffenio i gefn yr hwyd. Y sgôr ar yr hanner, Ceicona 1, Trefelin dim. Roedd hi'n fater o amser tan i'r ail gôl ymddangos, ac ymhen dim roedd Ben Ma wedi'i chipio. Bellach 2 gôl ar y blaen, roedd hi'n amlwg fod y tîm cartra'n teimlo'n rhwystredig. Y capten yn colli dymer gyda'r ymddiffynwr Ben Nash, a dadla mawr rhwng y ddau yn arwain at gardia coch. Conor Goldsworth a Ben Nash yn cael eu hanfon oddi ar y cae. Ac, yn anffodus, roedd y drwg deimlad yn parhau oddi ar y cae. Wedi'r twrw ddistewi fe, lwyddodd Trefelin i sicrhau cicor smotyn yn dilyn dacl yma gan Ben Ma. Joe Clark yn ergydio ac yn rhwydo'n ddigon hawdd, ond gôl gysur yn unig i Trefelin a Ceikona'n selio ei lle yn y 4edd rownd. Gyda 33 o safleoedd yn gwahanu Llanelli o'r ail haen a Pilgwenlli o'r 4edd haen, roedd hon yn edrych fel tasg digon hawdd i dîm Lee John. Dim pwysau felly ar y cochion. Cic gornel yn fyr. Hunt. Hunt digon o amser at y postyn pella nôl ar draws. Mae'n cael ei glirio. Y peniad gan Sean Cronin. Ond y Bale yn cael ei glirio gan y pil. Cic gornel fydd i Llanelli unwaith eto.
Jones eto, reit o dan y bar, Pennod tro hwn, ac unwaith eto am yr eil tro. Mae'r Bale yn cael ei glirio. Croesiad Henry Jones a Joe Hopkins, y capten a'r pwyso lawr, i Pennod yn cael ei glirio. Williams yn dod yn fyr. A'r bas ymlaen. Rhediad daw ganol Ca. Ond y Bale, na, ac yn wir, o Can oedd hi ar y linell am y trydydd tro. Pedwerydd tro, ac yn y diwedd mae'r gol wedi dod a Bradley Gibbings sy'n hawlio hi. Wel, fe gafodd y cyfle cynta, ond sawl cyfle oedd Llanelli am fanna i roi'r Bale yng nghefn y rhwyd. Y pil yn amddiffyn yn arwrol, ond yn y diwedd y Bale yn syrthio'n garedig i Bradley Gibbings. Hunt. Mewn i'r canol, Wallace yn dyrnu'n llwyddiannus. Ond Lloyd sy'n ailgylchu pethau i'r cochion. Mae'n croesiad da. Mae'n ansicrwydd yn y cefn. A mae'r ail gol wedi dod. Wel, y croesiad gan Lloyd yn un dda. A'r cyffyrddiad ola gan Theo Wharton sy'n hawlio'r ail gol i Llanelli. Hunt yn croesi, Can yn penio! O, ac yn wirthiol mae Wallace yn arbed. Wel, y croesiad yn dda, y Pennod yn gywir gan Ethan Can. Ond yw Can yn methu curo Wallace yn y gol y prynhawn yma. A dyma Can yn casglu, ond yn troi mewn i Young, ond geith e ail gyfle Can. Mlaen at Gibbings. Gibbings yn troi tu fewn. A tro hon mae Gibbings yn rwydo. Ac o'r diwedd mae Llanelli wedi cael ei trydydd gol. Ac o'r diwedd mae'r cochion yn curo Wallace yn y gol. Henry Jones ceisio hollti'r amddiffyn. Joe Lloyd yn helpu'r Bale ymlaen at Llanuwchllyn. Mae chydig y benni hunan fan hyn, Llanuwchllyn. Mae'n troi nôl at Gibbings am yr hat-trick! A mae wedi cael ei Bradley Gibbings. Hat-trick iddo fe yng Nghwpan Cymru. Llanuwchllyn yn creu y tro hwn. A Bradley Gibbings ar ei drod dde. Llanelli 4, y pil dim. It was a big win, you know. We had a little look at the draw. And there's not many teams that we fear left, so we thought get through this one now, hopefully a nice draw next now, and then, you know, we keep the run of form going. Ar ôl colled drom yn erbyn Airbus UK, mae Goetre allan o'r gystadleuaeth. Allan hefyd mae Rhythan ar ôl colli'n erbyn Bae Colwyn. Caerau yn drech na Bangor 1876, a Cambrian United yn llorio Llandudno. Roedd hi'n agos rhwng Lido Afan o'r ail haen a Threforys o'r drydedd, ond ennill ar gicia o'r smoti naeth y tîm o Bord Talbot. Gyda Phenodaren a Phil Gwenlli'n colli, does na ddim tîm o'r bedwaredd haen ar ôl yn y cwpan. Llanuwchllyn gurodd Brifysgol Abertawe ar bala drechodd y Flint, sy'n golygu mai mond 4 tîm o'r uwch gyngreir sydd ar ôl. Ond i sôn bod ni'n rhoi sylw i'r cwpanau wythnos yma. Cwpan Cymru y merched sydd â ni nesaf a gêm fawr i Llandudno. Nawr nhw yw'r tîm sydd ar y brig yn y gogledd, ond yn cwrdd ar seintiau newydd o'r brif adran. Bas da, lawr yr asgell chwith i Kelsey Davies. Ceisio i'r gwrth Cosby yn y fagliad efo yna. I'n y gyffyrddiad gan Tigi Webb a'r Kelsey Davies yn y cwrt Cosby. O'n yn benderfynu dadleuol. Rwy'n chwipio mewn tuag at y cwrt 6, Berniad pawb yn methu. Mae'n hawlio, gic o'r smotyn. Mae dal yn rhydd o'r gyfla ar arbediad gan y golwr. Tigi Webb oedd yr un gath y cyfla. Cic gornel. Cael ei chodi tuag at y postyn agosa. Mae dros ben pawb a mae'n nghefn y rhwyd. A mae'r seintiau newydd di mynd ar y blaen. 8 munud o'r ail hanner di chwarae. A mae Maria Francis Jones wedi rhoi'r seintiau newydd ar y blaen. Yn sgwar mae Helen Evans ochr bella mae Dunkley. O hanner Miller gydio. Cara Hughes wedi pwysa ymlaen ar ergyd oedd i mewn. Aeth roed e. Y golwr yn disgwyl yn dibio'r postyn. Ond ti mewn y postyn yn rathi. A mae Grace Dunkley di heiddi hwnna.
Mae Buckland yn brysgamu tuag at y cwrs Cosby, mae heibio dwy, mae'n y cwrs Cosby i'r eilydd. Buckland, Mae syth drwy Jones yn y gol, a gyda chwarter awr o 90 yn weddill. Mae'r eilydd Olivia Buckland wedi rwyd ar drydedd gol i'r Seintiau Newydd. Allan i Dunkley. Dan bwysau gan Cara Hughes, Dunkley'n torri mewn i'r cwrs Cosby, groesiad tuag at Lewis sy'n chodi dros ben y golwr, a'i gefn yr hwyd. Cyffyrddiad godidog ar y capten Lia Lewis. Gyda llai na 10 munud o'r gêm yn weddill. A'r gol yna yn coroni popeth. Caitlin Chapman. Groesiad da mewn tuag at y postyn pella. Mae'r golwr yn ei gollwng i. Mae dros ben. Ac yno i fanteisio'r gamgymeriad Catherine Jones o Lexi Jones. Oedd y groesiad yn un dda gan Chapman. A fel pob ymysodwr da, mi nath Lexi Jones ddilyn y bel i mewn. Chodi fyny tuag at y postyn agosa'r golwr. Yn ei gollwng i'n eithaf, mae'n disgyn yn rhydd. Golwr mae Helen Evans, drwy goesa. Catherine Jones. A mae hwnna yn 6 gol o'r gêm i'r Seintiau Newydd. Mae'n grasfa rwan i'r tîm cartra. Caerdydd oedd yn croesawu casged i'r brifddinas Brynhawn Sul a cer sioc i bawb yr ymwelwyr rwydodd gynta. Y gol geidwad Anna Phelps yn methu a'r chwistro a Megan Waite yn rhwydo. Ar ôl hanner awr ar y blaen, fe darodd yr adargleision yn ôl, yn Eve Jenkins yn sgorio a thîm Ian Derbyshire yn ôl yn y gêm. Gyda'r sgôr yn hafal wedi'r 90, roedd yr amser am gicio'r smotyn yn agosau. Ond Molly Ciho oedd yn o'i chwalu gobeithio'n casged o gyrraedd yr ôl nesaf. Ac yn yr amser am anafiadau fe gipiodd yr adargleision y fuddugoliaeth. Brwydr arall ar benwythnos Cwpan Cymru'r Merched oedd y Llanelli'n erbyn Wrexham ac o fewn y chwarter awr cyntaf roedd Wrexham ar y blaen. Catrin Beach yn arbed ond Ava Suckley oedd yna i fanteisio. Fyddaeth yr ail yn fuan wedyn, Ava Suckley yn rhwydo unwaith eto i'r ymwelwyr. Chwarter awr i mewn i'r ail hanner ac roedd y tîm cartra wedi ildio i 6 gol wrth i Rebecca Pritchard danio. Amber Lightfoot rwydodd y 7th o'r pnawn i Wrexham gyda goliau Katie Sharp a Rosie Hughes yn dilyn yn fuan wedyn. Gêm i'w anghofio i'r Llanelli a hat-trick i Ava Suckley. A dyna ni, am raglen arall, diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Pidwch poeni, mae mwy o bêl-drod i ddod. Ni'n dechrau fori. Cymru yn cwrdd â Gwlad yr Ia, mae'n fyw o'r S4C. Wedyn nos Wener, y Dre Newydd yn cwrdd â Lleicona. Mae hwnna'n uwch cyngred Cymru JD. Di Sul, ni'n rhoi sylw i gwpan Lloegr, y Merched a Gwaliau United. Y tîm yma o Dde Cymru yn herio yn y gystadleuaeth yna. Cofiwch hefyd, mae yna gyfres arbennig ar-lein i'w ffrydio ac ar ein teledu clyfar y Cofis yn Ewrop. Tu ôl y llenni ar antur y Cofis yn Ewrop dros yr haf. A fyddwn ôl wedyn ni, di chi nesaf, gyda mwy o bêl-droed Cymru. Hwyl fawr i chi. Tara.